Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. عَمَّ يَتَسَاءَلُونَ О чем они расспрашивают друг друга? عَنِ النَّبَإِ الْعَظِيمِ О великой вести, الَّذِي هُمْ فِيهِ مُخْتَلِفُونَ относительно которой они расходятся во мнениях. كَلَّا سَيَعْلَمُونَ Но нет, скоро они узнают. ثُمَّ كَلَّا سَيَعْلَمُونَ Еще раз нет, скоро они узнают. أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا Разве мы не сделали землю ложем, وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا а горы колышками? وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا Мы сотворили вас парами وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا и сделали ваш сон отдыхом, وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا и сделали ночь покрывалом, وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا и предназначили день для заработка, وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا и воздвигли над вами 7 твердынь, وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَّاجًا и установили пылающий светильник, وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا и низвели из облаков обильно льющуюся воду, لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا чтобы взрастить ею зерна и растения, وَجَنَّاتٍ أَلْفَافًا и густые сады. إِنَّ يَوْمَ الْفَصْلِ كَانَ مِيقَاتًا Поистине день развлечения назначен. يَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ فَتَأْتُونَ أَفْوَاجًا В тот день затрубят в рог, и вы придете толпами. وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ أَبْوَابًا И небо раскроется и станет вратами. وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ فَكَانَتْ سَرَابًا И горы придут в движение и станут маревом. إِنَّ جَهَنَّمَ كَانَتْ مِرْصَادًا Поистине гиенна — это засада, لِلطَّاغِينَ مَآبًا и место возвращения для тех, кто приступает к границе дозволенного. لَابِثِينَ فِيهَا أَحْقَابًا Они останутся там навеки вечные, لَا يَذُوقُونَ فِيهَا بَرْدًا وَلَا شَرَابًا не вкушая ни прохлады, ни питья, إِلَّا حَمِيمًا وَغَسَّاقًا а только кипяток и гной, جَزَاءً وِفَاقًا подобающее возмездие. إِنَّهُمْ كَانُوا لَا يَرْجُونَ حِسَابًا Поистине они не надеялись на расчет وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا и полностью отрицали наше знамение. وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا А мы подсчитали и записали всякую вещь. فَذُوقُوا فَلَن نَّزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا Вкушайте же, мы не прибавим вам ничего, кроме мучений. إِنَّ لِلْمُتَّقِينَ
للمتقين مفازا Поистине для богобоязненных есть место спасения. حدائق وأعنابا Сады и виноградники, وكواعب أترابا и полногрудые сверстницы, وكأسا دهاقا и полные чаши. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا И не услышат они там ни пустословия, ни лжи. جزاء من ربك عطاء حسابا Воздаяние от твоего Господа и исчисленный дар. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا Господа небес и земли и того, что между ними, милостивого, с которым они не посмеют даже заговорить. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا В тот день, когда дух и ангелы станут рядами, не будет говорить никто, кроме тех, кому позволит милостивый, и говорить они будут правду. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا Это истинный день, и тот, кто желает, вернется к своему Господу. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا Поистине мы предостерегли вас от наказания близкого. В тот день человек увидит, что уготовили его руки, а неверующий скажет: «Эх, если бы я был прахом».